Capek banget. Ini batuknya udah dari Lebaran 2023 nggak sembuh-sembuh. Ini kita bikin minuman. Namanya apa kak? Bandrek. Bandreknya isinya serai. Ada jahe merah, ada jahe biasa, ada kayu manis, cengkeh dan biji. Biji apa namanya? Yang kapulaga, yang kulitnya putih kayak kemiri. Kapulaga. Tongkat. Kita minum ya guys. Ini ada gula merahnya juga. Enak banget. Doainnya biar cepat sembuh batuknya. Bohong. Kalau ada yang mau order boleh. Bohong.